Nah, dah. Iyo, nemu bau. Nah, lah, baik tu namo undang pangka tadi. Iyo. Mic ado, Mak? Oh, selaku bako namonyo. Iyo. Tak mic organ tu. Bataku lah kami karajoan. Iyo. Maliwan gala. Iyo. Maliwan gala tu, dia mau tarang balik yang udah. Lah, tu. Lah, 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 lah. Nah, betul lah, bro. Ya. Nyo karugiang. Tentang namo ka Maliwan tu. Ya. Jadi, kok ateh namo gala, di kami namo, kini tu namo, namo, kini tu masih dapik. Ya. Kok ateh namo gala, namo kami dapik. Ateh namo, kini tu masih di Lembang. Nah. Ya. Ambo laksanakan. Insyaallah, mudah-mudahan. Nah, jadi ambo melaksanakan ko dah, dari patah nan betul-betul, yo, Mak. Iyo. Tabilang di ujuang lantai, di ujuang lantai, dibilang sado nan pandai, tiga tu nan pandai. Iyo, nan pandai. Iyo. Tatapi ko tanaknyo. Iyo. Nah. Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Rajo Bujang-Bujang, ambo manyambah ka ko, Pak. Sungguah pun sado itu, sayo mangantarkan sambah dari ujuang sampai ka pangka, satambuih dek lapiak, talingkuang dek tabi, tutup dek kiyai, barangkado saisi rumah nangko, lalu ka jorong ko. Taradok tabilang, taratap tapuji gala, bapatuiklah sayo mangampuni anak buang, anak duik, anak pambilang, kanai bukik nan pambilang, ambiak lah muju, dak pambilang, ambiak lah pamau. Bismillahi, alhamdulillahi, puji-puji bagi Allah, jua jauah digantuang tinggi, pantuang putuih di puruak tanah, tanah tinggi di baruah tanah, Tuan Kukunyo. Mako tarampun oleh bagi sarato urang tuo, imam katik, guru labai, manti dubalang, pangulu sayo limo. Ulih sayo sandiri banantangah, salerang manutapi, dulareng dudukan di golongan parsambahan dari ujuang sampai ka pangka. Sunyi makni mangantarkan sambah, jolong bagai lambah, sarawa rono bandu gandum, sunyi makni mangantarkan sambah, sakali gawa baribu kali. Sitawa bungo tampun sinan palapah, bacontoh sakali gawa baribu kali ampun, ambo manambah surang tagak. Ka ilia ka nagari samalam tingga di Batipuah, sungguah pun sayo tagak badiri, pamo duduaklah basimpan. Kapau minto api, api minto nama padam, dari jauah banu kaki, barampiang bajawek salam. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi, sairiang salam jo sambah, sambah lalu salam nak mambali. Ambiak badi tembaklah gajah, gajah mamakan umbuik padi, dari jauah baratang sambah, barampiangan baribuan kaki. Anak utuh tabu dahulu, kalawa sari malambah, jikok doso ampun dahulu, jikok gawa batimbang sambah. Ayam kurik kambar jari, ruso tasamba di batuni, paja kacik lah barati, lah doso diampuni. Kami galanggang Sungai Bunua, kaik kami di Palangai, ampunlah sayo di pangulu, bukanlah sayo urang pandai. Rajo Ibrahim kato, mungkaso di kasamia, si Ibrahim di bawah tapak, bukanlah sayo urang samiang. Sadangkan mangkudu lai bapawa, kunun cubadak kaci-kaci, sadangkan pangulu lai basipaik gawa, kok kunun sayo paja kaci. Nan kaci rumah kurang lanteng, nan gadang rumah bapalano, nan kaci sayo kurang pandai, nan gadang tapek lah batanyo. Lah pandang kulinan suto panjaik banta, kalau ngulu lah panjang sayo bapidato, panyambah rajo jo pangulu. Bukan sayo punyo bilah, bilah nan dari pinang rayo, buayo nan tarabo, utang di ambo manganten rigo-rigo dalam padi. Bukanlah tu sayo punyo ulah, ulah dek janang manyarayo, janang manyarayo ka ambo, utang di ambo manyampai, antah ka indak, antah lai ka manjadi. Balenang dari Makassar, patah rantiang di Lindok Kudo, gulingang dari pandakian. Idangan sudah talanta, rumbu-rumbu jo pesanto, siriah jo pinang kamudian. Kalambi nan dari mudik Padang, tampak nan dari Batu Tagak, nan baok apang pulai. Garam di pasi balun datang, lado di parak balun masak, pokok amba garam di gulai. Bilalang manamo bilalang kunik, talatak dari parak tabangai ka rimbo rayo. Nasi banamo nasi kunik, makanan nak mudo-mudo, dari unak nak karotan, tingga kanare bajua bali, nan lunak nak kito makan, nak kareh nak kumbali. Lah badakah nan tapapan, lah patah jariau nan mungkuak, nan masak nak kito makan, nan matah untuak urang baiko. Ditabang batang katapiang, badarak mako badaram, nan baik ka sawiliang. Jainan nan tuo jo badampiang, baremasiak nan nyo maangka suatah ciek-ciek. Bararik manabang buluah, talatang batang kajuaran, pautan tali alang-alang. Nasi ko antah matah, antah ka lambek, sabab urang tuo nan batanak, tiok saganyek nak bajalan. Amma ba'du, yang kamudian daripado itu pulo, mangko diguntiang siriah tumih pinang, talatak dalam lah sidang. Siriah banamo tak banamo, banamo banira balindo angin, mangko dipabantukan jaitan itam, kabau itam, barana itam, pajaik patah lah di tangan. Sadaku manamo jaitan itam, kalau dipalirasan di tangan, mangko dipasabakan kapado pangulu rajo kito, sarato malin kito, malin nan baiman. Imam nan mamuman, pakih nan bakampuang nan malano, katik sinaro labai marajo, panuko lah sinaro. Kayu aro nan lah di ulu lah sakik rampaian, tampek balinduang ka padesan, tampek bataduah ka ujan, nan iduik ka bakeh rang mamintak. Mati ka bakeh rang bakau, bakau ka tampek nan kiramai, mamintak ka tampek nan ka buliah, mangko nak mintak tarang tambo nan duo parkaro. Mano-mano tambo nan duo parkaro, partamo tambo jalan karano Allah, kaduo tambo jalan karano dunia, pikaci merah mato, tulapai gadang kacang. Nan marimbo, nan marayo, nan macancang, nan malaki, nan bana, gadih gadang, nan baindiak, ayam bakukuah, nan sawah panjang, nan bakelo. Mangko tadiri adaik jo pusako, mano-mano adaik jo pusako, adat-adat rigo-rigo, bi kamudi nan baelok, pamaleh kanan gantian, pajetan tampek baluka di mukala. Apolah ikan luka tingkala, iyo ikan kadam kalua kadam, masuak kadam kalua kadam, itulah ikan di luka tingkala. Kalau tancang juo tancang, kalau tingkek juo tingkek, kalau rantang panjang, elok diputar juo singkek. Batantang padaman ko jamba tigo parkaro. Partamo jamba utang saputang, nan kaduo jamba tolong sapatolong, nan katigo jamba sapangkalan. Batantang jamba utang, kaciak mandeh kito mamputang, kaciak pambayia urang. Gadang mandeh mamputang, gadang pulo pambayia urang. Batantang jamba sapatolong, barang taruih sajo. Batantang jamba sapangkalan, mintak disukuan. Dipacah sampek parampek, pacah sakik, ceko dipacah jamba ampek parampek, cukuik kalimo kali duo. Anak urang Sungai Barameh, ka ilia ka Kudo Tuo, Siriabi Pinang Kameh, Cirano pulang ka nan punyo. Bamulai pangkek naiak maninggakan uweh juku manusia, pangkek turun maninggakan adaik jo pusako. Mano-mano adaik jo pusako, tagiriak pagiriak tajak, panajak rumpuik jo rantai, dari niniak turun ka mamak, kini kamanakan kamanakan. Lah mati urang di gua, santo nan suto kito mampakai adaik tarabian. Lah kaciak talang rimbo, lah gadang lari ka bana, lah kaciak bari banamo, lah gadang bari bagala. Bari kaciak dibari namo dapek. Basobok di Pasa Rami, atau labuah nan jorong, atau di korong kampuang urang, baimbuan duo dapek. Bakini lah gadang diangkek ka rajo-rajo. Kini lah gadang diangkek ka rajo-rajo Lembang. Mintak dibuek tondak ambo nan 10 suku, sambilan supian, durian nan tigo, barang hadir di rumah gadang nangko, mintak dibuek rajo Lembang. Bakalau dak dibuek tumbuah kada samalam cegak sataun. Kalau dibuek lancak, kalau nak bunyi, nak pulai kaca. Yo, Bu. Yo. Yo, Bu. Yo, Bu. Yo, Bu. Rajo Lembang. Yo, Bu. Rajo Lembang. Yo, Bu. Yo, Bu. Yo, Bu. Rajo Lembang. Yo, Bu. Di lua kolam Rajo Lembang, kalau nak tumbuah kada samalam cegak sataun. Rajo Lembang. Yo, Rajo Lembang, eh. Sorang lah, sorang lah. Yo, Bu. Rajo Lembang. Yo, Bu. Sia namo awak? Rajo Lembang. Kapit. Gala. Rajo Lembang. Rajo Lembang. Yo, Bu. Satu gala, Mas. Uda ampek. Nan salasi lah di parak. Muara Ilir. Awak dah, Jun. Itu mah, tunggu di sini namo sekolah, supaya selalu nanti tadi. Yo. Baru kami sakurang mudo malewati jalan kamanakan di Uda. Yo. Yo, sepatah nan tutup. Yo. Abana patah tu kito siatai bungo siatai lah tambah bungo tawa. Yo. Sungguah jangguik tacacah ka lantai, manusia pasti basipaik gawa. Kalau gewa jo gawai kilau kilapai, cando jo bodoh. Minta rila jo mau bakeh di bumi. Basipaik sagalo tubing itu. Kandak buliah minta hukum. Ya. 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 Iyo, kito golek ka nan data, kito tandang ka nan gadang. Saran tau. Ah, iyo, kito saran, kito kena tahu. Nah, ditutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.